Kɛ nhiam bia kɛ mal, go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ, bia report mɛ bia jɛ liŋ kɛ ta̱a̱ ɛ da̱a̱n ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kam dicni Kiir Mayardit kɛnɛ dicni SPLA-IO kɛ Nuer White Army tin buɔ̱m buɔ̱m tin cɔal kɛ Gaŋ Dɔr Kiir. Ba report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Report mɛ bia liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛnɛ victory mɛn dan ɛn ca win ɛ Nuer White Army kɛnɛ kumɛ SPLA-IO. Ba report mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ ko̱r ëë ci tuɔɔk pan kä jɛ kɛ cäŋ 28 kä pay 1 ruɔ̱n 2026 rɛy cieŋ kä Jekmiɛr ca thurbil ko̱r dicni kiɛ wuli ca jɛ kɛp ɛ ŋuɛ̈ni wec. Kɛnɛ dicni SPLA-IO rɛy cieŋ kä Jekmiɛr rɛy dhuaar kä Nasir kɛ ko̱r ëë ca tɛr kam dicni SSPDF kɛnɛ dicni SPLA-IO kɛnɛ ŋuɛ̈ni wec. Kɛ kɔr kä mëë ci dicni SSPDF cikɛ gua̱a̱th cieŋädiɛn ci kɛn ɛ ba̱ny piny, ci kɛn gua̱a̱th dan tin ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n gua̱a̱th mi ci kɛn kɛ ma̱k thi̱n rɛy cieŋ kä Jekmiɛr rɛy dhuaar kä Nasir. Kɛn dicni SSPDF jiɛn kɛn gua̱a̱th cieŋädiɛn kä Buɔl kä Burɛ Biey kɛ Burɛ Biey jɛn gua̱a̱th dan tekɛ thi̱n. Cukɛ ko̱r kɛn ɛ kap kä Jekmiɛr duundɛ ɣöö cua kɛ juɔc jɔk kɛ ko̱r ɛ ŋuɛ̈ni wec kɛnɛ dicni SPLA-IO tin ca rɛl mat kɛɛl. Ɛn wanɔ cua thurbil cu kɛp kä cu naath li̱w kui̱nikiɛn diaal duundɛ ɣöö pek ɛn ci ria̱r kä dicni SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army ca lat ni ɣöö kɛ nɛy 200. Kui̱c ɛmi kä kui̱c SSPDF ci nɛy ti cuɔp kɛ 23 cikɛ li̱w kä dicni SSPDF kɛ report dan ca nööŋ. Nɛmɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä dee kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö mɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Nasir victory to SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army ala Gaŋ Dɔr Kiir. A jɛn dan di yɛn ŋa̱c ɛn ɛmɛ ŋotdɛ ɛ wa situation jaathin kä ɣöö go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö bä dee kä ma̱k bä. Ba kɛ päl ɛn ɣöö cikɛ ni ti ci wec ci kɛn ɛ päl kä Burɛ Biey. Kɛn mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɛ kɛ run waŋ cikɛ jiɛn kä Burɛ Biey cɛ rɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. La jiɛn kɛn kä go̱o̱rkɛ ni ɣöö dee kɛn Jekmiɛr dee kɛn ɛ kɛp. Ni nöö ka̱n ɛ nhökɛ. Ɛ jɛn cia kulɛ nöö ci Nuer White Army ci kɛn ɛ go̱o̱r nöö ci kɛn mɛn dan latkɛ ɛ dicni Kiir Mayardit ci kɛn ɛ bi pal wëë lɔrä baŋ. A jɛn mi nɛn yɛn ɛ, ɛn wulit ɛmɛ, ɛ wulit mi ca kɛp kä tëëkɛ good condition, thilɛ lɛ riɛk ŋotdɛ lɛɛdɛ. Ka̱pkɛ jɛ ci kɛ rɛn bar gua̱a̱th ëëdan ëë ci kɛ na ma̱a̱kɛ jɛ kɛ run waŋ thurbiɛli, cua lit cua jɛ kɛp kɛn thurbiɛl kɔ̱kiɛn. Ni nööŋ thurbiɛl ca nyuɔ̱th gua̱a̱th ɛmɛ jɛn thurbiɛl nɛn yɛn ɛmɛni, ci Nuer White Army, ci kɛ lat ɛmɛ ci kɛn ɛ lat, ɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca kɛ congratulate kɛ mɛn da̱a̱n ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛ mi gɔaa, ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r kɛn ɣöö victory kä kumɛ SPLA-IO, kä victory kä Nuer White Army, ɛ lat mi gɔaa ni jɛn. Ca kɛ defeat kɛn dicni SSPDF kä cikɛ loc kä Burɛ Biey. Mɛn ci duɔth kä ruaadɛ ɣöö Burɛ Biey puɔ̱nydɛ ba nyɔk kɛ mi ma̱a̱kɛ jɛ. Kiɛ ba kɛ juɔc raar. Unless ɛn mi cikɛ jiɛɛn cikɛ mɛn raan ca lat. Ɛ ram dan la kuäär ɛ Nuer White Army ɛn ɣöö ci kɛn kɛ go̱r kɛn i̱ ti cɔal kɛ ti dicni SSPDF ɛn ɣöö bikɛ te wɛn ɛmɔ dee kɛ jiɛɛn. Nɛmɛ jiɛɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Mɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th mɛ, bia ŋa̱c ɛn ɣöö kä Pathai Payam, kä Jonglei State ŋotdɛ ko̱r wëë kɛ wee bä. Duundɛ ɣöö ɛ victory bä kä kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Bor Cɛl cɛ mi ŋäc kɔnɛ. Kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛr diaal ca riɛn ka̱p buɔ̱m kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Nɛmɛ jɛn dan dee kɔn liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ rit gua̱a̱th mɛ. Ku subscribe kä gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ca ru lɛni piny kɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱c ni diaal kɔn tin guic kä channel kɛ ta̱a̱ dan lɛt ko̱r rɔɔdɛ jɛ victory to us, kɔn Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kä victory tekɛ ni tin kɔn tin ti waŋ ko̱r ti la gaat Nuɛri. Bia te mal.